Hi guys, welcome to our second cooking lesson, Easy Recipes by Tokyo's Best Chefs. And today Mr. Yoshino, Chef Yoshino is with us again. Bonjour Chef Yoshino. Oh bonjour, comment allez-vous? Mais bien, merci, et vous? Oh, ça va, très bien. Bon, thank you so much for having us in your kitchen again today. What are we going to cook? 今日のお料理は何でしょう？今日のお料理は、コンフィドカナール。Confit de canard, duck confit. Oui. Oui. Et puis, potage garbure façon de comme béarnaise. D'accord, alors garbure à la béarnaise. Garbure is a dish that I've introduced before, but Chef Yoshino is going to show us his recipe with the duck confit, which is really the real recipe. Duck confit, which I do not know how to make, but apparently it's very easy. So I'm very happy that we're going to learn how to do that today, because then I'm going to be able to put from now on duck confit in my garbure. Okay, shall we start? Oui, start. Ouais. Allez, Bon, on y va. On y va. So chef, you started working on the duck confit already. ね、その鴨コンフィはい。仕込み始めましたね。コンフィドじゃない、キースドカナール。D'accord. Donc, mariner deux jours, et puis laurier, ail, Oui. et puis genièvre. D'accord. Genièvre. Ok. Bon. Okay. Ouais. So Chef Yoshino has put the duck thighs, les cuisses de canard, in laurel, garlic, black pepper, genièvre, juniper. Juniper. Et après? C'est tout? C'est le Grosse guérande. Guérande. Well, it's like big flakes of salt, and you let it soak for 2 days. Yes. それだけやね。 Mariner. Okay, marinate. He let it marinate for 2 days. So after 2 days, what do we do, chef? 2日間経ってから次のステップ。Maintenant, il faut laver. D'accord. 洗って塩をちょっと落とす。D'accord. So you rinse the duck a little bit to take off the salt. Okay. 洗わないとしょっぱいね。Okay. So you have to rinse the duck, because if you don't do so, it will get too salty because of the big flakes of salt. Yes. Perfect. 洗ってきましたね。 D'accord. キースルカナールね。 Okay, so you cleaned, うん。 you rinsed the だから duck. まあこれはまああんまり塩味もいいと思う。 D'accord. It's Okay. not too salty. だからこれを今度グレースカナールで煮ていきます。 D'accord. So you're going to cook it in duck fat. That we have here. はい、大丈夫です。Duck fat. Graisse de canard. Yes. 水分を取るために Oui. こうやって So you want to remove the water that might still be on the duck. D'accord. So chef, where did you get this duck? このダックはどこから来てますか？これはフランスのランドの方ですね。 D'accord. ランデーズ。 Comes from sud-west south of France, land at the south of Bordeaux actually. D'accord. やっぱこういう鴨でも全然違う。フォアグラでもアニョドレでもスッドウェストは最高。 Ah ouais, the south of France, chef says, is the best for such products as, you know, duck. あとはこれを鴨の油グレースドカナールで Okay. 火を入れていきます。 D'accord. でこっち持ってきて Oui. ここに La graisse de canard. あるんでこれを The ちょっと color of this duck is amazing, I think. これが It's really big. グレースカナールですね。Ah ouais, waouh, c'est これ gay. を
はあ、これは市販の普通ね一般の人買えないでしょ。いやこれもフランスから。あ、well, this comes from France, of course, yes. だから業者さんに行って頼んでますよ。Well, maybe in our countries we can find. Attends, je vais aller peut-être. Oh non, 大丈夫。大丈夫です。この鴨の油って美味しいよね。Well, it looks very good. The color, chef says that this is good duck fat. ダッグの油はで料理するとやっぱり健康にいいって言われてるよね。Ah ouais, and French people, it's said in France that if you use good duck fat, it's good for the health. はい。The color is really beautiful, I think. Okay? But super nice. ごめんなさいね。いやいや大丈夫ですよ。これでポテトとか Oui. ソテーすると美味しいね。Yeah. グレースで必ずね。Yes. 確かに。So if you'd make, for example, potatoes with this fat, it makes amazing fried potatoes. You put enough fat to cover the duck. なんで味見？だいたいこう70度ぐらいになってきたから、あ、そう。そろそろこれを沈めていきますね。Okay, it's about 70 degrees now, so you can put your duck. So, 70度が最適なんですか？まあそうでもないけど、もっとブクブクもいいけど、最初のスタートはこのぐらいがいいと思う。Okay. スタートのテンパラチュー。It shouldn't be ほら too hot. もう沸いてるよ。ね。ちょっと近づきますね。ちょうど量も良かったわ。ちょっと火が強いかな。So the fire is a little bit strong, you ちょっ think? とこのぐらいちょっとこれに。It's too strong, so chef is putting the pot on the side. なんかね、目安の温度あります？もうやっぱりやるよ。ブツブツだから沸騰してるから、まあだからやっぱりあれよ。まあ100度、まあ95度ぐらいがいいと思う。Okay. So you should start at about 70 degrees and then no more than 90 degrees. 鴨の大きさにも。D'accord. 大きさ小さいのもあれば大きいのもあればいろいろあると思うけど大体。D'accord. About because it depends on the size. その時肉火が入ったからこれでこう肉を刺して火消してOui. 見ることね。And if it's tender, じゃあ柔らかくなったら OK できたということ。そう。You check it out and if it's tender, it means it's ready. OK. Yes. わかりました。なんかこれだけでも美味しそう。そうそう、これだけでも美味しいよ。It looks good already, I think. 美味しい。じゃあこれ鴨はこの So while the duck is slowly cooking, let's make the garbure. これからガルビューの料理を始めましょう。D'accord. We have another batch of duck confit that is already made, so we can use it for the garbure. OK, super. お願いします。はい。On a des pommes de terre. Oui. Ah, échalote. Échalote. C'est la vraie échalote française. Et parce qu'au Japon, ils font pas de l'échalote. Oui, il n'y en a pas. Ça vient du Japon, de France. Oui. Fula. You get this from France because they don't produce échalote. Belgique. Ah, so. Yeah, すごいね. Because what they call échalote in Japan is not échalote. This is échalote that we are going to cut and show you. J'adore les choux de Bruxelles. C'est vrai? Brussels. C'est vrai? C'est les Brussels sprouts. Ça, comment on dit? Snap? Non, non, attends, comment on dit?
Big broad, non, c'est pas... Pas gourmand. Pas gourmand, c'est français. Mais je sais pas comment dire en anglais, ouais, c'est pas grave. À 100 points, c'est non, c'est pas grave. You will recognize the ingredients, guys. Non mais ça, ce poireau this leek is just like, c'est gigantic. C'est un monster leek. J'ai jamais vu ça, quoi. C'est impressionnant le truc. Ça vient d'où? Ça, c'est belge. Belge. すごい、すごすぎる。大それたもんじゃないし。En goûte alors. うん。 Allez. Mais si, いや、はい。 il faut montrer. The confit. うん。 Out of the fridge ね。うん。冷蔵庫から出したばっかりね。あ、c'est bon. うん。うん。まあこれが入んないと私のカルビにはならないと。よし、材料はこんなもんかな。ポテトも入ったし、Even cold, it's good. ポテトは入 It's った not too ね。salty. あ、イングリデントだった。 Okay, so this is our ingredients. We have potatoes, turnip, eschalot, garlic, the beans, this thing, and どうスナップって言うんじゃない? Parsley, Brussels sprouts, しいたけ, et ça c'est du kale, tomatoes, carrot. Usually Chef Yoshino uses chorizo, but he doesn't have chorizo, so we are going to use this hard type sausage. Paprika, cabbage, leek. He will explain about the asparagus. This is not conventional. And some mouses came already to taste the confit de canard. Bon, alors, on a tout? Oui. On commence? Shall we start? Oui, commencez. Je commence à avoir faim. あ、oui. お腹が空いてきた。もうaussi. だって、did you have lunch? ランチ食べた？ランチ少し食べた。あ、本当？私食べてないからさ。Alors, Chef, I have a はい。 question. はい。 What are the characteristics of eschalot? For example, why can't we use, even if I do use red onion when I don't have eschalot or onion, but what is the characteristic of eschalot? どんな特徴があります？なぜやっぱりエシャロットがいいんですか、このお料理？まあ、エシャロットっていうのはそういういろんな種類もあるし、やっぱり料理には欠かせない、やっぱりニンニクも欠かせないのもあれば、このエシャロットの辛み、そして炒めた時の甘み、やっぱりこう大事ですよね。いつもエシャロットの種類もプティグリとかいうのもあるし、やっぱソース作りにはそういうのも向いてるね。甘みが強い。でも身が本当に小さいのよ。エシャロットグリ。エシャロットグリ。Ah, les échalotes grises. これはエシャロットノーマル。Gray shallots. This is normal shallots. ノーマル。Attends, je vais expliquer. Ouais, ok, どうぞ。大丈夫です。取ってます。まず、 And ああいう軽くこう活性するね。You crush it. どうして？まあなんていうの、切ることよりもこう脱皮した方が香りが出やすいのよ。If you crush it like this, you will get more flavor. More flavor than if you cut it. ソースも作る、スープの中の味付けにもなるから、まあそんなに細かくしないで。You don't need to cut it too small. Okay, so next you cut the turnip. So the shallots, the characteristics is that they are a little spicy, but then when you cook them, there is a lot of mildness that come out, sweetness that comes out of the shallots. So this is why it's good for this type of dishes. So chef, how old were you when you started cooking? 何歳からお料理を始めたんですか？21ぐらいかな。21、どういうきっかけ？僕は
高校、まあ、長男っていうのは日本では昔から長男次男とかあるじゃない。長男っていうのはお父さんお母さんをまあ、面倒見るっていうか、そういう、まあ、しきたりがあったのよ。あ、そうですね。だから、じゃあ料理人になって東京に来たけど料理になって田舎の方行ってなんていうの料理をやってお父さんお母さんたちを面倒見ようと思ったのよ。So you thought, well, especially during this time when Chef Yoshino was younger, it was really important for, he's the elder son of the family, and it's still very much in the Japanese culture, but you have to take care of your parents. It's the responsibility of the chonan, the elder son. So he decided to start to be a chef to then be able, to take care of his parents. Voilà. でもなぜお料理？料理？一回最初サービスしたのよ。サービスの。You worked in a restaurant? Yes. バイトって感じ？そう Like バイト。a small job and you were a waiter in a restaurant. Yes. Uh-huh. それで。Ça a été ce qui a été déclencheur en fait. That triggered. そしたらこの仕事って楽しそうだし料理も美味しそうだしそれで運ぶ人なんだけど。You were carrying the food and you thought this looks like an interesting job, a fun job, and the food looks good, So I see. それで国交とベストもまあヨーロッパ生地にジャパネじゃないから、そういうのが、かっこいいし。日本のフレンチ？そうだよ。Because that was a French restaurant in Japan. I see. So it was very appealing to you, to Chef Yoshino, that French atmosphere. Elegant jacket and everything, だからなんていうのフランス料理に入りやすかったね。Okay. So to you, French cuisine was. You were very attracted by French cuisine thanks to that experience as a waiter in a French restaurant. I see. 面白いですね。初めて聞きました。でも楽しかった。You had a lot of fun. Okay, that's good. もうだからこれをやればまあいずれなんかお店もできて親孝行もできるんじゃないかと。So Chef Yoshino thought that if he'd trained to that job, he'd be able probably to have a restaurant, his own restaurant, and then, take care of his parents. I see. So, 4年半後、フランスに渡りました。そう、27歳の時にフランスへ渡りました。So you, それは at 27 you went to France. まあ修行ですよね。D'accord. To do a training in French restaurants. 初めてのレストランどこだったんですか？サンゼルマンのデプレのビストロサンベノアっていうビストロでしたね。D'accord. 最初。It was a bistro in Saint-Germain-des-Prés. Okay. その後ランド料理のルイ・ランデーズっていうところに半年後には移りました。So 6 months later, you went to a restaurant specialized in cooking from the land. Yes. Garbure comes from the foie gras, tous, D'accord. Mais attends, in the first restaurant, what was your position? Tu faisais quoi, salahalaï ou marmiton ou marmiton? Pas salahalaï, because you had an experience. Deuxième restaurant, c'est sous-chef. Et le premier, alors, c'était quoi? Premier, c'est seconde. Seconde, desu ka? And you came... Attends, you go to France after doing cooking in Japan for 4 years and a half, and you're sous-chef, second already, and then you change, and... まあだって仕事を教わるよりも僕は仕事ソースとか教えてたもん。フランス人のシェフ。So, with the Japanese taste, ne? So, he was already sous-chef, non, le second, c'est ça. And
he was actually giving some tips on sauces because he has, his Japanese experience too. So, そうですか。だからソーシエっていうかそのルーランデーズ行ったら楽しかったし、まあその店に入る時試験があるのよ。Il y a un examen, there is an So, examination, patron- the test to get inside the パトロ restaurant. が To メ work for the ニュー見 restaurant. てこれ分かりますかって言うから、大体分かるよ。じゃあこれをあんた作ってよって言うから、本当いいですよ。大体分かるから。あ、そう。もう大体もう半年でフランス行ってもうできたわ。So when he went to that second restaurant, he arrives and the chef shows him the menu and he's like, do you know those recipes? And Chef Yoshino says, yes, I know all of them. So he's like, he picks one and he's like, okay, now you cook this one. なんだ、覚えてます？C'était quel plat? 覚えてます？パソンサンピエル C'était Saint-Pierre, fish Paul. dish. サンピエル D'accord, Saint-Pierre. I don't know how to say Saint-Pierre in English. I will check it out and put a comment in the description. But he had to poêler the fish. うん。Ah, そうですか。Juste un plat, one dish only. One dish only. Et Yes. il a dit c'est bon. Il m'a dit, ok. Mais quand venir travailler, la semaine prochaine, possible. And so the chef tasted. He said it's good. When can I start? Come next week. で、これもよかった。Good salary. Oi. So do you know this gesture, guys? It means money. And usually when it's that, it means either that, it's expensive, but in this case, it was good money. うん。 So, よかったですね。そう。だから楽しかった。 Because I think that Japanese chefs at the time were not, it was unusual. 当時ってさ、日本人のシェフっていなかったんじゃないですか？いない。みんなペーペー。 Where? Because now, there are 私 lots of... は違う。 No, there are lots of Japanese chefs in France now, but at that time, only Chef Yoshino, huh? 私は結構日本でも仕事したし、もうそんなに問題ないと思って向こう行ってるから。 Right. You had the confidence to go to France because he had worked in Japan and he was pretty confident about his know-how. So. だから私は楽しいと思ったねことが多かった。トラグロ、ミシルトラグロ、行きましたね。 And then you went to Michel Trois Gros, which is like extremely famous, guys. One of the, restaurants that have had 3 Michelin stars for a very long time. みんなさん、優しかったんですか？日本人のシェフに関して。どうだったんですか？いや僕は別にその優しいその関係ない。 I just asked how were the people, もう the プロフェッ French. ショナルだから。 Je demande, I'm like, how were the French people with you? Because I've heard so many stories about them being bad to Japanese chefs, and you're like, I'm a professional. I don't care about if they were kind or not. I just. なので、パッソニエのシェフが僕のパリの時代の後輩よ。だから、アラハンったらもうその店で楽しかったの。ミシェルとかさ、アラン、今晩飲み行くぞとかさ、で、よしで行こう、車あるからってさ、ハッピーで。He really had a good time because he got on well with the chefs. So and they were like, basically going to drink together, etc., etc. So it was a very good experience for him. だからフランス行って大変と思ったことあんまないもん。You didn't have bad experiences in France. That's good. I'm happy to hear that. Because they make so many movies about French chefs being so mean to Japanese chefs. It happens, of course, but apparently not all the time, which is great. 私、moi, je veux goûter ça. C'est quoi comme saucisse, ça? Sèche? Salami. Elle a l'air salée, hein? It's salty with just the smell.
That's why when I make garbure, usually I don't salt because the confit or the meat is salty. But let's see what the chef does. 本当はチョリソがなかったんだけど、まあ今日はちょっと Okay. Hey, this is family cooking. So usually he likes to use chorizo, but he didn't have any today, so we're using this French sausage instead. The monster leek. まあ Et ça pour faire des, comment on dit, des poireaux à la vinaigrette. いやまあ We love to have leek, you know. Poireaux à la vinaigrette is leek with just a dressing. まあ4年入って帰ってきて7年日本にいてあ仕事して、それから向こう行って店やって97年からやったから、何年だろう、14年だから17年ぐらいかな。16年から17年 De quoi, c'était la maïs? そう。 D'accord. なんか Wow. まあそうなんだ。 So, Chef Yoshino worked 4 years in France. Then he came back and worked in restaurants in Japan for 7 years. And then he opened the Stella Maris close to the Arc de Triomphe. Really like Gani, more not even 100 meters, I think, from the Arc de Triomphe. And he had that restaurant for 17 years. And I think I ate there something like 3 times. 私多分3回ぐらいステラマリスで食べましたよ。あ、そうですか。 Ouais. ありがとうございます。 C'était super. And there were always all those famous sommeliers and other chefs eating there. It was just so amazing. Mais bon. では、ではキュイジンへ始めましょうかね。おなこぼす。終わりました。はい。じゃあ始めます。Okay, so we have our shallots and garlic already, そ d'accord? れで今グレースルカナル。 So this is some of the duck fat that is cooking right now. Ça peut être こ comment? のくらいかな。まずじゃあ人参いきますね。硬い方から。硬い方か。 We start with the hardest vegetables. アリコブランシュ。So これ水漬けにしましたか？じゃあ一晩。 So you okay? どうぞどうぞ。So you put the beans into water for one night. Yeah, to soften them. Hey. 私いつも最後に入れるのね。どれを？あ、このアリコ？ Ouais. だから勉強になるよ。でもアリコだから来たやん。アリコって硬いからやっぱりね。D'accord. Because me usually I put the beans at the end, but Chef Yoshino says that as they are hard, it's good to put them now. I see. Chef, for the bouillon, we can use a tube. Tube でもいいでしょ？はい。 Ouais, d'accord. Bon. もうキューブで十分です。 OK. キューブ美味しいもんね。あとパ Plenty ー enough. ロ入れますね。 D'accord. Beautiful color. 色いいですね、これ。すごく綺麗。そうですか。まあベルギー産ですけどね。 The monster Belgian. だからベルジックもさらに。 Okay, so to add some flavor, you put the salami. D'accord. Or chorizo if you have. それは本当にいいんだけどね。今日はまあ問題ない申し訳ない。家庭料理だから。はい。 You cook with what you have. You can adapt. であとはブイヨンを注ぎますね。でも途中のね、ちょっと見せるのいいかもしれない。すごい、you can see all the umami、ね、of the meat coming out. So this この油取っとくの大事ですよね。もちろんもちろん。使えるねこれまた使えます。Yeah.
You can use this fat, guys. Don't throw it away. ブイヨンドプールをいきます。 D'accord, bouillon de poule. Chicken broth. Because we have other ingredients, yeah. That's why you put so much, I see. Basically, this tart is like almost like making a soup. So you bring it to a boil, okay. So we wait. 途中で軽く Okay, a little bit of salt. せる。 D'accord. まあパワーブルも軽く。 D'accord. Un petit peu, just a little bit, okay. はい。で沸いてきたから、じゃあ今度野菜を残ってるやつを入れましょう。 Okay. So it's been about 2 minutes, guys, huh? And so we added the salt and pepper, and it's boiling already. So we can add the rest of the vegetables. 塩かな？ Oui, 塩 cabbage. キャベツいきますね。キャベツいった。で次硬いのはどれかなって言ってこのキャベツの D'accord. 芽キャベツの芽キャベツも You use the leaves. Okay. 柔らかいからね。そう。その leaves only is standard. あとまあ本当は入れないけど、ま Ouais. あ、赤ピーマンがあればよかった。あ、そうピキオがある。ピキオがあるんだ。 This is, and usually he uses red pepper, paprika, but des poivrons. But he had the yellow ones today, so we are using the yellow ones. そう秘密兵器があった。 Ah, this is your secret. ピキオスバスク。 Ah, pourquoi c'est le secret? どういった秘密なんですかこれ？これ入れるとね、味が全然違うのよ。 Ah, the taste is so different if you put 全然 this. 違う。うん。 I see. これがないと、 Sorry. あとこれ。 Bien sûr, le piment d'Espelette. そう。これないと味が決まんない。 Yeah, I agree. やっぱこのピキオスとこの D'accord. Ah, les piquillos, こ je れ savais これ pas. 大事よ Ouais. ね。 D'accord, piquillos, né. うん。 Alright, so, because my sister, she lives close to Lourdes, so we have all those products all the time. ルードいいとこだね。そう、大好き私、バスクとかそのエリア。だから僕もルードは本当4回ぐらい行ってるし、もう食べ物も美味しいし空気もいいし、Ouais. うん。 They have good food there. まあ、食べ物がいいのが一番かな。まあ、気候もいいし食べ物。 So, うん。 they have really lots of great fruits in that area, and the nature is beautiful. So, attends, turnip, the tomatoes, what chili, トマト、 kale, しいたけ、 shiitake. But we can use other mushrooms, of course. Champignons de Paris でもいいでしょ？ほら、あ、もちろんもちろん。自分の国の。もちろんもちろん。 You can use the mushrooms that you find in your country, guys. 今日はたまたまシャンピニョンやっぱりなかったもんで、私は Yeah, yeah, yeah. What the vegetables you have in your fridge are good, huh? そしてまあほうれん草エピナンも加えます。これエピナン入れるとね、色も綺麗になって。 Ah, la couleur va changer. The color changes if you add spinach. うん。 D'accord. もうあと少しで出来上がりますね。 No, 早い。はいはい。あと野菜に火が入ったら、 Ouais. うん。 So when the それで vegetables. ここでAh, with the でもまあこれは最後。D'accord. At the end.
So we leave the ingredients we cook the ingredients until they get tender. A few minutes. 数分だけでいいかな。何を数あと分あと数分だけでいいの？もうこれ沸いて野菜も煮えたでしょであとコンフィートカナールをこれから入れて D'accord. And then we will add the confit de あ canard. と最後にピーマンでスプレッド入れると OK And at the end, the piment d'Espelette and the c'est quoi? Comment on appelle ça? Des piquillos? ピキオス、Ouais, バスク piquillos. じゃあ入れますはい。入れます C'est bien d'avoir deux téléphones. Hein? 2台で便利。そうですかはいお任せします私はそれ得意じゃないしじゃあお料理作るだけで十分すぎると思います。そうですかそれはよかった Because the confit, the duck with the fat and everything, and also it's slightly salty, it's going to add even more umami. Et alors c'est incroyable là. C'est attends. Can you see the toromiga de teruyan with the meat and all the ingredients? Can you see the color? The broth is getting thick with all the umami of the ingredients. それはグレースのおかげ It's the duck fat. No? So the confit has been cooking for an hour actually. This one. いやこっちはまだこれ1時間経ったわけ？だったわけでも Maybe it's not ready yet after an hour. Why not? まだ硬いわけ？硬いあとやっぱり2時間ぐらいかかるかな You think it's going this time because it's big ones, so it's going to take 2 hours. Okay, I まあ see. 一応時間それ後で説明する。The color is so Basque. All those colors, guys. ピーマンです Donc, piment d'Espelette. 少し This is Yes. Basque バース pepper, red pepper. やっぱりバスクのこのピーマンでスプレッドもないと寂しいね、ピキオスもないとダメ I やっぱり see. コンヒートカナールもないとダメ Ouais, c'est vrai. Et pourquoi t'as sorti le passéli? そう Casani, non? いやダニエルも Ah bon, à la fin, d'accord. The last minute, you will use the parsley. Yeah, Parsley, no. I see. Ah, d'accord, je peux goûter? Super. そうだパセリ Waouh! Attends, fais voir. Non, mais attends, faut que je filme là parce que c'est trop beau. Attends, Choto. これ動画撮るわ。何？熱いよ熱いよ Ah oui, là, je vous laisse. Regardez. Oh, すごい。Waouh, ça c'est le duck fat. すげえな。Attends, stop. Bon, je goûte un petit peu. もういい安い安い Itadakimasu. どうぞ Ah, là-bas. Ah, c'est extraordinaire. C'est la France là dans ma bouche. I have Ouais. France in my mouth. bien sûr bien sûr This broth, guys, is so amazing thanks to the confit de canard, the duck confit. And the fat taste is so good. このファットちょうだい。I おい want to bring back home. おいちょっと譲ってくださいね。いやめっちゃうまいんだけどこれ。もうこれは The quality. Okay, chef, I have a question. Of course, ここ置いていいですか？いいよいいよ You choose the fat でしょ。だってすべての全部のファットってこの品質なわけないでしょ。いいのを選んでるでしょ、やっぱり。まあそれはもちろん輸入もんですね。はいあと業者からまあうちには僕にはいいのは来ますよ。ですよね、うん because Chef Yoshino gets good だっ stuff. て You know, there are もう different qualities, I think, in その業者とも
もう35、6年前からの付き合いだもん。 Ouais, he works, you know, he has someone, a provider he's been working with for 35, 36 years, so he gets really very good だから ingredients. そこのこの違う場面はその業者と一緒にテレビで、シャランとかな Ouais. 行ってカナール In France? You went to France with him そのフィルム行って、はいはいはいはい何回も行ってんのフィルム to は。 do videos. それで5000バグレーの中に入ってシェフ捕まえてくれって言うからもう捕まえたけど He went with this person to do a documentary for Japanese TV, and the guy was like, you had to grab one of the ducks. There were like 5,000 ducks, and you had to cook, you know. And you could. It was hard, ne? Because they are quick. だって Quick 早いでしょ？だっていっぱいいるからそんな動けないもん。あ、そっか。いっぱいすぎるんだよ。あ、you couldn't だ move からここ行って actually. 終わったらここへこう逃げてきたからそうすぐですから Ah, okay. But they were starting to move, but she could grab one. でも Okay. 私小さい時だから小学校5年と6年生、カナーソワージュ Ouais. 素手で、何歳？小学校5年だから When you were at school, I don't know, 小学校とか私わかんない。だからて12歳とか点ぐらいじゃない about あじゃあ 10. あとちょっと暑くなってきたここ。 15、14、13、12ぐらい。C'est ça, tu vois, je connais. J'ai 11、dit about 12 ね。で、カモ Wild 捕ま duck. えどこ？た。田舎で on your island. 捕まえた。で、生きたやつ、お母さんに持ってって、 Ouais. これで美味しいの作って言ったら、お母さんが、いや、Non? やらないんですか？鳥やらなかったんですか？は知ってるけど、このカナーソワージュ Ouais. 知らないから、 She knew, of course, and she would kill the チキンは？チキン OK。でやってたね。でもカナ But ーソワージュ she は、had never had wild ducks, so she was really surprised. でどうなったの結局？そしたらおふくろが隣に学校の先生がいるわけよ。先生にあげてきたらって言うから、So you had to give it to your teacher? あ、そう。And he ate it? 食べたんですか？先そうそう生。先生食べで自分の味見したんですか？た。言わない。 You couldn't taste it. Oh. Your sensei, your teacher. Ah, too だ bad. から6年生の時にもう一羽捕まえるって言ってもう一羽捕まえたの。 And で then おふくろにちょっとこれしゃぶしゃぶみたいに先生が言ったけどそれやってって言ったらあんまり美味しくなかった。 the following year, he grabbed another one and he was like, teacher, my teacher, he made shabu shabu with it, so let's do it. But he says it wasn't so good. それカナーソバージュだもんね。美味し So くな that かった。 was リベンジしたのね、あれから。そうですよ。 This looks amazing. じゃあちょっと汁は下手かな？うん。もうこんな感じでいいかな。 Ouais, c'est 止めようかな。 c'est magnifique. So the broth has いい slightly ね。 reduced. It looks perfect. なんだっけ。まあこういう食べ方はまあこれを食べてもいいし、 Uh-huh. またビストロとか、まあ、家庭の中ではこれでも OK。でもカモがない時は、まあその野菜のスープにしてそこにお魚、お魚サバでもタイでも焼いたやつをこれに乗せて一緒に食べても OK よ。 Okay, so what you can do if you don't have the duck, you can, for example, grill some mackerel or ドラード、dorade, え some fish, and ソーモン、 salmon too, and you put it on top and you eat it. サーディン、 D'accord, sardines too. But attendez, also, you know me, I didn't know until now how to make duck confit, and it's not something we can buy easily here. We can't buy it. So what I do is that I've done my garbure with pork until now, and what I do usually is that I try and pick a little bit some of the fatty parts. Attends, c'était, je sais plus comment on dit. だから pork でも OK でしょ？ fatty だから。 OK。コンヒールポーク。 J'utilise de l'échine. いや、コンフィできなかったらしゃあないから。ね。もうでも、tu sais, je pense que l'échine, c'est pas mal. Échine.
Essigne, bien, très bon, très I bien. will check out the word in English, but I use isshin usually because it's like ちょっと霜降りっぽいだからそうね。そう。Essigne, c'est mieux. C'est le best. Bon, ça va, super. Okay, good. So I will put the name. 他のお肉使います？いや、これはC'est それ traditionnel. はトラディショナルだけど、 Okay. まあ、アニョでもいいし、You could use Or- other meats if you want, guys, to try. This is the traditional recipe, but other variations are possible. あとはなんで、ゴッドヤギ Goat. ヤギ OK よ。I like a Oui, goat. oui, c'est vrai, you like goat. For Chef Yoshino, to really make the traditional garbure, you need duck confit, the piment d'Espelette, et les piquillos. Piquillos. If you don't have those three, it will not be the traditional recipe. Voilà. Ouais. Okay. Ouais. So, are we tasting now? Yes. Yay! Alors, であとはここにわあ、お野菜たっぷりね。そうね。いや、これ贅沢なギャルビュールですわ。そうですよね。でこれでピキオスを軽く Un petit peu de... Oui. ピキオスじゃないピマン Piment です。 d'Espelette. はい。 This looks amazing. 写真必要なの？どうやって食べる？だって試食しないと。試食するコメント。じゃあなんかないじゃん。でしょ？何が変だよ。赤？いや、赤じゃないこれ。ね、いやね、これ一応紹介する。それすごいよ。I wanted to open this, but chef is like, this is too good. 確かに this is good wine, hein, comme それ cleaner. はいいんですよ。いいよ。We have Condrieu. パンチが。Condrieu好きなんですよ、私も。いや、私も好きよ。シャトーのフパップとか、こんなの好きなんだよ。個性があって。Oui, c'est vrai. Ah, nice. Qu'est-ce? T'as goûté à vin? Ah bah, on goûte le vin d'abord. Donc, santé, merci beaucoup. Merci beaucoup. Santé. Santé. Condrieu thé. Ah ouais, c'est très aromatique le Condrieu. Condrieu is a very aromatic wine. That's why it's so popular, I think. いいね。It's good. それですごくオイリーでしょ。口の中オイリーね、なんかそのバターのような食感でしょ。すごくいい。じゃあ、いただきます。これは鍋に合うね、確かに。And because there are so many vegetables, probably good. Donc, いただきます、guys. いただきます。Bon appétit. Bon appétit aussi. So I'm going to try with le confit. Il est où le confit? Attends, hop. これがダメなのね。これ。はい。これと。Ah ouais. The taste of France. But it's not too salty. I don't know. The problem with very often is that confit duck in restaurants even, it can be very salty, too salty. But this one, the way you made it, it's yawarakai. It's a soft saltiness. And the meat, it's really good. Duck that Chef Yoshino has ordered. It's really good. Alors, I would say that there are also lots of garbure recipes that use more beans. We have a very gorgeous dish, as you saw earlier, with lots of vegetables.
But you know, this is a family cooking, so sometimes it can be with less vegetables, but what you really need is the base of usually the beans, potato, I would say, tomato is very common, cabbage also. In every garbure that I've seen ate in France, there were those ingredients. If you don't have all of the vegetables, it's okay. Nanka chef, ça y est, il commence à manger. C'est fini. C'est fini, il a travaillé. The job is done. Now he's off. Ah, you're looking for some bread. So I would say this is a real like gorgeous version of garbure. It can be maybe with less vegetables and a little simpler. If you don't have all those vegetables, don't worry. And if you don't have the duck confit, what I would say is that try and get some fatty part of pork. And then you can make a very good garbure. Pas non? 今日買ってきたのよ。スーパーに。Ah, すごい。So nice. これコンドリュー、il est bon. It's really good, hein? So nice. Chef, thank you so much for having us again today. Easy cooking. You have more recipes. 他のレシピもありますよね、また。教えていただけるレシピ。あ、もちろんありますよ。ありがとうございます。So we will see you again on this channel. 引き出しを引けば。You have so many. Thank you so much. Guys, if you have any questions, please leave a comment after the video and also give us your feedback about the recipes and suggestions of recipes also that you would like Chef Yoshino to cook for us. In the meantime, be well. Thank you so much for following. Et à très bientôt. See you very soon. Thank you very much, Chef Yoshino. Merci, un grand merci de nous avoir fait la cuisine aujourd'hui. À très bientôt. Très bientôt. Merci beaucoup. À bientôt. Au revoir. À bientôt. On va couper. Le thé ketai no tsuchi o watashi ii yaru. Hora, yoko kara dekiru no ii desu ka? いいよ。ごめんごめん。これはさ、je vais faire le behind the scenes. Hein? Okay. Okay, so you put the no, so you put, so Chef Yoshino has put the duck cuisse. Ah fuck, allez attends, comment on dit cuisse en anglais? Merde, je sais plus. Cuisse, non, t'es yakke. Thighs. Leg. No. Thigh. So Maybe. Bon. Maybe. On recommence. Maybe. J'ai trop faim. J'ai trop faim. Trop faim? C'est la faute du shishoku. Parce qu'on a goûté ça et alors maintenant mais j'ai faim, c'est horrible. Has a little bit of calami. Oh shit. Comment on dit calami en anglais? Poivre. Poivre, non? Français, c'est pas poivre. Calami. Attends, sur ton Google de chez le Bellois. Yatta! Duck fat! Ok, so. Donc, tu veux goûter le vin d'abord ou je goûte le plat? Oui, merci. Ah, mais attends. D'abord goûter. Ok. Oui. Ok, c'est bon. On fait la photo. Et c'est bon.